Dollar. Three a dem. Three a dem? Yeah. Yuh fi gi mi dem? Yeah. Gi mi dem now. 97 years of age. Going strong. See it deh? She and the maca good. When mi drink it, boil it. Well, the maca tree dem weh unu see and just touch dem and the leaf lock up. Yeah, a fi our original bush tea dat. Wah yuh a seh bout it? Mi a tell dem bout yuh Shemmy maca. Eh? Mi a tell di people dem pon yuh phone about di Shemmy maca. Mi a tell dem seh a it, di bush dem mek yuh live so long. Yes, yes, Shemmy maca a good bush. And yuh want dem vervain. Yeah. Man, dat di vervain in deh. It good fi di cold. And di Shemmy maca now, it good fi di blood, like how mi foot broke. Yeah. And di blood nuh, yuh fi run up and down, yuh know. Dat bwoy, di Shemmy maca, it good, man. It mek di blood nuh stay one place. Yeah. Mi drink a bush, mi drink, yuh know. And vervain. When mi drink one likkle Milo and some bush, man. E Aunt Lady, good morning. All right, Samantha. Oh, yuh nuh waan siddung today? Yeah. Let mi siddung, 'cause mi know yuh feel like seh mi soon gone. A bwoy, bwoy, tan up. Siddung. Awa. Mi a go get di chair. So Mercy Varika come. Eh? Oh, Mercy Varika come. Mi nuh see Varika. Dem mi a tell yuh seh Varika nuh must come. So when mi a tell yuh seh Varika come. So when him seh mi a gone, yuh know, just mi alone deh. So when mi a talk, yuh think a joke mi a joke. Mi seh, when Merle nah deh and a come back until a evening. If yuh get somebody fi stay deh, and a nuh wrong, no, a nuh wrong saying dat. Yuh nah look nobody, him a go defend bout Varika. But a nuh dat. Merle don't waan pay no money out a him money weh him a get. She cyaan do dat. Eh? Di likkle money weh Merle a get a fi har, a fi harself. So him cyaan pay no money out deh? No. Then a who fi pay di money? Mi. Eh? Mi. Yuh? Yeah, but mi haffi ask di people dem fi dat money. Mi nah hear. But mi haffi ask di people dem for dat money. Yuh haffi go call him. Mi haffi ask di people dem pon di phone. Yuh haffi talk to di people dem pon phone. Yeah. Mi one cyaan stay fi dis. When yuh gone, yuh know mi one. Him nah come until about 5 o'clock. Yeah, no, so him a come back early and dat. Hard, man. Because no Varika nah come nowhere. No, Auntie Dorothy, a yesterday did a bwoy bwoy birthday. So yuh nuh like stay by yuhself? Huh? Yuh nuh like stay by yuhself? Mi one? Yeah. No, a di one. But a mi one a di one. Nobody nah deh yah. Listen now. I'm not a strong-hearted person. So mi one nuh fi stay every day. When Merle gone, just, if him gone a Morant Bay, a mi one. If him gone a Golden Grove, a di same thing. Him nuh interest, him nah look nobody. Look here. Eh? Look here. Yuh seh if a somebody else, any a somebody else, yuh woulda have it rougher. 'Cause memba Merle nuh tek no day off wid yuh. Merle look bout yuh 7 days a week. Eh? Memba Merle nuh tek no day off. Him a forget a day off. She nuh tek none. Him nuh get none. No. So yuh haffi see wid him when him gone, gone deal wid him business and come back. No, what kinda day off Merle fi get? Jesus Christ. Merle nah no special day off fi get, because when Merle ready, Merle gone bout him business. So memba di next lady tek day off. What? Memba di next lady him tek day off? Everybody. Di first lady did tek day off. Him fi tek day off. Yuh memba di first lady? Di one weh did a tek care a yuh first. Don't dat one deh tek day off? Him never tek day off. Yes. A yuh gi him? No, him seh alright, him a tek him day off dat day deh. Sunday him nuh come a work. Yuh mean Juliet? Eh? Yeah. A only Sunday. Juliet come a work Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday and Saturday. And go weh what time? Eh? And lef what time? But him go home early. Why him nah do weh Merle a do? No. Because, but him go home early, but him come early, man, him come early, man, time more Merle. Because when it, all when 8 o'clock, sometime Merle nuh come yet. Well, on Sunday, di only day him nuh come a work. Juliet nuh come Sunday. But him send di daughter, di big daughter. But Juliet come every day. But at di same time, when Merle a do, Juliet neva a do dem deh deh. 'Cause Juliet neva a bathe mi, and mi neva a bathe miself. Yuh understand? Yeah. When Juliet time, and mi bathe miself, and so. And him go early, and him go early a evening time, but him come early a morning time. Yeah, look, Larry, remember yuh old. When we old, a so we gwaan, gwaan own way. Miss Jean. Morning. Okay, no problem. How much is it? Alright. Yeah, man. Work nah come nowhere. So when unu gone a long, a just mi alone. Yuh and God. Eh? Yuh and God. Mi and God. And mi nah come until about 5 o'clock. A lady by the name Miss Jean. Eh? A lady on the phone name Miss Jean. Her name is what? Jean. P? Jean. Miss C? Miss Jean. Miss G? Jean. Yes. Jean, Miss Jean. Jean, Miss she name. Jean. Yeah. What she say? She say I should give her $3,000. She give mi what? $3,000. She send that fi yuh. $1,000. Three of dem. Three of dem? Yeah. Yuh fi give mi dem? Yeah. Give mi dem now. Jesus. Look, man, look. Yuh a feel yuh pocket like yuh nah know. Mi nah done fi mi, yuh know. Nuh talk foolishness, yeah. Go fi mi bag. Go fi mi bag. Go fi mi bag. Yuh can't come empty pocket. Look how Miss Jean setting fi mi now, man. And the money in my bag, this hour. This hour. It's a 800, you know. God bless her. Okay. May God guide her. Yeah. May God protect her. Okay. May God rule her. May God direct her. Okay. And give her the health and strength. God bless her. And may the blessing of the Lord continue to be with her. Yuh see mi a buck, mi nuh buck again now. Can't face with mi now, when mi get money. No, stop. Worker nah come no way. Worker nah come and dem come already. Oh, God. The way yuh love money, yuh not even see how much money. Eh? Mi still owe yuh, yuh hear? Yes, sir. Mi still owe yuh. Yuh owe mi? Yeah. Mi fi get more? Yeah. Gi mi it yah. Mi nuh have it, mi gi yuh weh mi have. How much yuh want yuh fi gi mi? So mi fi gi yuh, how much mi fi gi yuh now? Eh? Mi fi gi yuh 2,000. Two? 2,200. Mi fi get 2,200? Yeah. Let mi look how much mi got. So mi a four. This a $500. So mi a three. $1,000 this. No, that a $100. $100 dem? Yeah. Memba two zero dem have. So a $300. Yeah. And this a That a $500. So 350, wi get 300 and $500 more. So much more mi fi get? 2,200. Mi fi get 2,000? Yeah. $200 more? Yeah. So wait deh. Mi nuh have it now, mi gi yuh. Jesus Christ. Cash come with it. The cash come. The cash come. Memba, yuh know. Yuh see, I nuh have it, yuh know. No. So mi cash come with it. All right. Money come with it. Yeah. So yuh nah bawl fi go out? Everything alright? Yuh a go out alright? Eh? Everything good with yuh belly? Yuh a go out now? Mi a go out likkle, mi a go out likkle, but But wah? Yuh a go out likkle, but wah? Mi a go out likkle. And dem big old dirty pill weh doctor gi mi deh fi go out. Mi nuh want it. Nuh carry back yah. Him waan come, yuh know. Eh? The doctor. When? Seh him waan come, come check yuh out. Mi a tell him seh, no, yuh nuh want it back over yah. Mi nuh want that doctor yah at all. Out of order. Why him a gi mi dem big old dirty black pill? And that mi a seh too. Seh mi fi tek dem deh fi when mi waan go out. Nuh carry back yah, do. Yuh can find another doctor, nuh carry that one deh. Oh, okay. The one weh yuh can come at the first time, likkle better. No that, nuh carry back that. Man come tell mi, man seh him a go gi mi injection. Mi haffi go tie mi hand. Fi wah? Nuh carry back yah. Nuh carry back that doctor. Mi nuh want him. Nuh want no, mi nuh want that deh doctor, 'cause mi nuh waan go rude to the doctor. But dem nah lay now at all, dem stop lay, yuh know. Dem a lay somewhere weh yuh cyaan go. Eh? Dem a lay somewhere weh yuh cyaan go. I mean, mi nah buck dem up. Sometimes dem stop lay too. And mi a go, mi woulda fi go search. Sometimes dem will lay too, man, 'cause mi a feed dem. But dem go lay weh mi nah see dem. Sometimes a mongoose eat the egg dem. 'Cause mi cyaan go out. But dem time mi grandson, if Papa ain't live yah, yuh know. If this grandson ain't live yah, Papa, then I no problem with dem. 'Cause when dem deh a hospital the first time, Papa mek up nest. When Shireen come hospital, him seh, "Mama, Papa mek up nest fi di fowl dem. And dem buy 4 pound a feeding fi dem. Papa tek care a dem, man. That's why mi want him fi come back and live inna yard. Cause Papa live inna di yard, mi fowl dem alright. Dem thief, mi a wonder is chicken. A thief dem thief him. Or a dog tek him weh? Which dog? Now dis morning mi a tell Merle, Merle seh a must somebody ketch him. And a nuh mongoose ketch him. Dem thief, yuh know. Mi have more cock mi a, yuh know. Jesus Christ. Mi have two young cock. No, so King Kong did a trouble her. Seh him a doctor. Mi tek Kenute. Mi have one big red cock. And mi tek Kenute fi ketch it. And mi have young cock. Dem wi thief dem, man, cause mi cyaan up and down. And mi have young cock. And mi nuh know Kenute wi eat it. Common, Kenute like common fowl. But mi young cock dem, dem wi thief dem. Cause true mi cyaan up and down. Dem thief mi fowl dem. And a mongoose ketch di chicken, a thief dem thief him. Mi seh dat, yuh see dat fowl deh? A find a somebody. Him nuh lef mi a daytime, yuh know. Dat one right deh so. Him nuh lef mi a daytime, no time. Every minute yuh see him go, go look. If him see mi. Nah go, him nuh go nowhere. Mi carry one pack a corn. Mi want fi carry one pack a corn. So she can throw give dem. Well, guys, di amount a birthday deh pon mi da month here to next month. Only one party wi a feature inna Italy, cause, yuh know, she never have a birthday party before, which is Saturday coming. Jacket man seh him a keep fi him party Sunday. Him just a do a likkle ting. Dem seh a Volcan a come now. Yuh know, wi haffi support him. Dem seh a Volcan. Yes, Sunday a Jacket, and, no, Sunday. Yes, Sunday, di Sunday after dat a Jacket man birthday. So mi a tell Merle seh him fi get somebody fi stay wid mi. Yuh think a lie mi a tell? And Merle nah come until around 5 o'clock dis evening. Yuh understand, Merle something? Merle something nuh nice. Cause chicken him go and pluck. And Merle go round deh go pluck four chicken, and a night, and a two a dem, and a night. And weh yuh think go and pluck now? Nah come out until bout before. Nah come out until lamplight. Cause Merle cyaan pluck chicken. But mi have one son, di one round yah. Him pluck chicken by, him come pluck chicken by 12 o'clock, a half bag him done. And a him one. Bwoy. Time a tea. Mi a tell yuh. Like rain a go fall. Yuh praise Master God, and yuh want see Master God mek up him face. Yuh only want see Master God mek up him face. But rain a go fall. Mi nuh have a problem. Rain, sun and shine, mi nuh have a problem. Yuh nuh have no problem? No, sir. Oh. But mi like entire place cool. Eh? Mi like entire place cool. Mi nah hear. When rain a fall, mi love when rain a fall. Yuh like when rain a fall? Yeah, please. Yuh stay warm. Stay cool. Yuh cool. Yeah. But yuh nuh like it, cause mi cyaan go get fi come here. When di rain a fall, yuh cyaan get fi come here. Cause di road bad. A so it go. But wi nuh haffi, wi cyaan nothing fi seh, wi cyaan do nothing. Have to wait upon di Lord. Yep. Let mi share video.